Yn gyntaf, ar am. Helo, Mae, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw I, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, lle mae yna Americanwr o'r Midwest yn tywys Cymro o ganolbarth Sir Fôn, drwy hanes llenyddiaeth yn ei iaith ei hun. Da ni ar gael trwy'r apiau podlediadau i gyd, da ni ar gael ar YouTube, da ni ar gael gynta ar am, gwrandewch, mwynhewch a rhannwch. Reit, Jerry, lle da ni'n mynd heddiw? Wel, dyna gwir, dwi eisiau rhywbeth chydig bach yn wahanol heddiw. Hei! Achos ges i syniad benod ddwytha, neu'n ystod un o'r ddwy benod ddwytha, byddai'n sôn am Gulhwch Golwen, a ti'n cofio beth sy'n arbennig am y chwedl honno. So mae hon, Jerry, dwi'n ddisgybl eiddgar. So dyma yr testyn mewn iaith gynhenid hynna am y brenin Arthur, mae'n debyg. A hwn, da ni'n meddwl, ydi cyfraniad mawr llenyddiaeth Gymraeg i'r byd. Ia, chwedl Arthuraidd, yn union. Ac yn Culhwch y Golwen, mae yna restr hir o gymeriadau, mae Culhwch yn ei henwi, yr holl arwyr yn Llys Arthur. Ac wrth yn hebio tro dwytha, neu tro cyn dwytha, nathon ni nodi bod yna gwbl o gymeriadau sydd yn cael eu crybwyll yng nghyd-destun Cad Gamlan. Na ti? Ia, y frwydr fawr ola. So, os dwi'n cofio, oedd un ohonyn nhw, a dwi'n mynd cofio'r enw mor hyll. Morfran. Mor hyll, nes bod neb yn fodlon i drywanu o, achos bod nhw'n meddwl fod o'n gythral. Ac oedd un arall... Sandda pryd angel. Mor hardd, nes bod neb yn fodlon ymosod ar sandfa? Sandda. Oherwydd bod, falle bod yn meddwl bod o'n angel, ie? Yn union. Ar ganol brwydr fawr ola Arthur. Ac mae'n beth rhyfedd ar unwedd bod y cymeriadau yn cael eu crybwyll yng nghyd-destun Cad Gamlan, sef y frwydr fawr a chwalodd fyd perffaith Arthur mewn ffordd de. A ganol y stori de. Mae Arthur yn fyw ac yn iach yng nghanol afiaith i stori hun. Mae'r traddodiad Arthuraidd yn fyw ac yn iach ac yng nghanol afiaith y traddodiad lle. Ond eto, dyn ni'n clywed am ddiwedd y traddodiad. Dyn ni'n clywed am farwolaeth Arthur de. Felly, heddiw de, dwi eisiau mynd ar ôl Cad Gamlan, gan gofio bod ni wedi dechrau yn y chwedl Arthuraidd Gymraeg gynnar honno, Culhwch Olwen, a dwi eisiau mynd trwy hanes ychydig bach de, ac edrych ar sut mae un nodwedd storio sy'n gallu bod yn thema, sy'n cael ei defnyddio fel trosiad weithiau, yn cael ei defnyddio mewn gwahanol gyd-destunau. Reit. Ac mae rhywbeth diddorol iawn am hynna. Dwi'n amlwg yn bach yn obsessed â hyn. Dwi wedi meddwl am hynna ers blynyddoedd da. Felly eisiau sôn ychydig bach am hynna, a hwyrach arwyddo Cad, pan bod Cad Gamlan mor ddiddorol, pan bod y chwedlau canoloesol yma yn sôn am farwolaeth Arthur ar ganol bywyd Arthur de. Achos nid gwall oedd o lithro, ond anghofio bod Arthur yn fyw a dweud bod o di marw yn gabl naci. Mae rhywbeth mwy sophistigedig, mwy diddorol o safpwynt athroniaeth yn mynd ymlaen. Oce, gres, da a felly, a dwi eisiau hwrach cyn ymdaflu'r testynau hunain, na'i barhau i bregethu ychydig bach. Just egluro pam dwi'n credu bod hyn mor ddiddorol de. Mae rhywbeth athronyddol yn digwydd yma, dwi'n meddwl, am y traddodiad, a ffordd bod diwedd y traddodiad, y frwydr fawr ola yn hanes Arthur. Rwy'n sy'n cael ei defnyddio i strwythuro'r meddwl am yr holl traddodiad, i ryw radda, reit? Ac mae'n bosib mae wedi mynd yn rhy bell ac yn darllen ormod rhwng y llynellau, fel dwi'n neud weithiau. Mae ysgolheigion weithiau yn rhedeg i ffwrdd o'i syniadau hunain. Wel, a ti ar bodlediad, gyda ti hawl yma. Ond, mae'n bwysig cofio bod y Cymry Cymraeg a sgwennodd ac a oedd yn darllen ac yn gwrando ar Culhwch Olwen ar y dechrau yn Gristnogion ac wedi bod yn Gristnogion ers canrifoedd de. Felly, mae'r gymdeithas yn y stori yn Culhwch Olwen yn gyntefig, mae'n dreisgar iawn, ond mae hefyd yn Gristnogol. Mae cymdeithasau Gristnogol wedi bod yn dreisgar trwy hanes ac yn barhau fod heddiw gweithio modd weithiau. Felly, cofiwch bod mae Culhwch a'r lleill yn mynd at Lys Ysbyddaden Pencawr mewn ei gyfarch henffych well o ddyn ac o dduw. Mae'n drwyadol Gristnogol. Felly, dwi'n meddwl mewn ffordd mae crefydd yn wedyn mewn cymdeithas lle mae'n addysgol i bawb ymroi ar grefydd, fel yn oesau canol. So mae crefydd a'r straeon a'r patrymau meddwl sydd yn ganolog i grefydd yn dreiddio i ymwybyddiaeth pobl ac yn effeithio'r bob dim arall. Felly, yn y stori Gristnogol fawr, a pam yn gwybod bod Iesu Grist yn marw ar ddiwedd y stori. Mewn ffordd ddyrchafol, achos mae'n dyrchafu eto. Felly, hyd yn oed pan ydych chi'n sôn am enedigaeth Iesu ar ddechrau'r stori, neu Iesu
ar ganol I fywyd yn pregethu ac yn lledaenu neges, mae pawb yn gwybod mae'n mynd I farw, de. Wedyn, dyn ni'n symud o fyna i'r feta-narratif Gristnogol fawr am hanes y ddynoliaeth mewn ffordd fawr, de. Ac llyfr ola y Testament Newydd, datguddiad, sy'n datguddio beth sy'n digwydd ar ddiwedd amser. Yr Apocalyps, diwedd y byd. Dydd y farn fawr, dydd brawd, lle mae pawb yn gorfod sefyll o flaen Duw yn cael ei barnu, de. Felly mae diwedd amser yn strwythuro meddwl Cristnogol mewn ffordd iawn. Felly, dwi'n gweld beth sy'n digwydd efo Cad Gamlan a'r traddodiad Arthuraidd yn debyg. Mae myfyrio, mae'n meddwl am, mae cyfeirio at y frwydr ola sy'n lladd Arthur, neu sy'n ei glwyfo'n anghyl, sy'n dod â diwedd I oes aur a byd perffaith Arthur. Rwy'n yn strwythuro'r cyfeir o radda. Dyna sy'n dwi'n licio meddwl amdano fo. A cwmpeden hefyd. Union. Mae diwedd yn dwad. So mae Apocalyps Arthuraidd, Cad Gamlan. Felly dyna'r obsesiwn sy'n gyda'i heddiw, de. Felly, eisiau dechrau efo dyfyniad. Na, ddim deud chdi beth yw'r tro yma. Dwi'n eisiau ti darllen hwn. Reit, dyma fi'n gweld hwn am y tro cyntaf ac yn ceisio I ddarllen o yn destlys. Gorewch cymloedd groch Camlan, lle roedd deifyr dyr yn dan. Daeth cri o'r adwythig rawd, llais ymadrodd, llas medrawd. Ia. Reit, so ti'n gwybod sy'n digwydd? So cerdd yma. Cerdd storiol. Gorewch cymloedd, twrw di hynna. Cymloedd, ydy, oce. Twrw. Gorewch cymloedd groch Camlan, so uwch lawr yr holl dwrw yn y frwydr, yn Camlan, lle roedd deifyr dyr yn dan. So, y ddwy fyddin, y gyd yn gwisgo arfwisg o ddyr. Dwy wal fawr yn dan ac yn... Daeth cri o'r adwythig rawd. So, y rawd, y bobl ddrwg, de. Adwythig, y bobl ddrwg, de. Llais ymadrodd, llas medrawd. So, cri, sgrech, llais, hir, lleddf, a lladdwyd medrawd, sef nai Arthur, sydd yn arwain y fyddin I erbyn o. Nes ti grybwyll medrawd, mae'n ddrwg yn ei dwi'n... Modroedd y gri dorf medrawd. So drysu, mwydro. Mwydro, oce. Modrodd y gri dorf medrawd, ond I throes yn eithau rhawd. Rhag newydd nwy deifwy dyr ar y ferthwy torf Arthur. Felly mae byddin, mae torf medrawd yn cael ei drysu, maen nhw'n ffoi ac yn cael ei herlyd gan y llifogydd torf Arthur, rhyferthwy Arthur, de. Gwych. A cymlid o faes Camlan, uthyr fu, on I aeth o'r fan, i'r helynt ar ei hola, mewn nwyd erch, bawb namyn dau. Felly mae'n darlunio brwydr, gyffroes, weidlyd, a mae byddin Arthur yn ennill, mae byddin medrawd yn ffoi, achos mae'r arweinydd medrawd wedi ladd, a wedyn... Maen nhw'n I hymlyd o'r maes, ac mond dau sy'n ar ôl, sef Arthur a Bedwyr, dyn ni'n clywed ys ymlaen. Wan ta, mae'r iaith yn hynafol, ond dy'r gerdd ddim yn gerdd ganoloesol. Dyma ddechrau Ymedawyr Arthur, gan T. Gwyn Jones. Enillodd y gadair iddo fo yn y Steddfod Genedlaethol Bangor yn 1912. Mae'n ddiddorol, ti'n bod, dwi'n reit embarast fan hyn, achos dwi'n ffindio hwn yn fwy anodd i'w deall, falle, na stafell gynddylan o stywyll Pennod, ti'n bod. Mae o'n... Ydy o'n fwriadol? Wyt ti'n disgwyl fi'n nabod y geiriau mae gyd cyn cychwyn? O'n I ddim, Felly mae o'n... Achos dwi'n dynabod di. Oedd gen T. Gwyn Jones gysylltiad efo Betws yr Hos ffona? Oedd. Dwi'n meddwl, mae teulu ochr fy mam o fforco. Dwi'n meddwl bod gen efo gysylltiad efo Betws yr Hos. Sori, mae hynna'n blwyfol Gymreig iawn. O, mi o'n fardd pwysig iawn, a mae'r awdl hon yn cael ei ystyried fel gwaith sydd yn gosod, neu sy'n gosod meincnod ar gyfer canu caeth ysteddfodol yn yr 19th ganrif. Na ni gyrraedd yr 19th ganrif mewn rhyw hanner cant o benodau, neu fwy, cant o benodau eraill. Ond, mi oedd yn ysgolhaeg hefyd ac yn astudio llenyddiaeth ganoloesol. Ond mae'n ddiddorol I fod o wrth sôn am Ymedawyr Arthur yn canolbwyntio gymaint ar y dechrau ar frwydr Camlan. Ynda. Ac
Mae yna un dehongliad, mae rhaid i awgrymu, lle, a dwi'n hoffi'r dehongliad hwnnw, sef bod ni yn argymell bod ni'n darllen yr awdl yma yng nghyd-destun gwleidyddol diweddar Cymru, neu di licio hyn, de? Ia. Felly, ychydig o flynyddoedd yn unig cyn iddo gyfansoddi'r awdl yma, de? Mi chwalodd mudiad Cymru Fydd. Ac Cymru Fydd oedd y mudiad oedd eisiau... Ia, mudiad cenedlaethol Cymreig cyntaf, felly. Ia, galw am Home Rule for Wales. Ymreolaeth. Ymreolaeth i Gymru. Ac ar ôl i fudiad Cymru Fydd chwalu, fysa rhaid i genedlaetholwyr Cymreig ddisgwyl canrif eto i gael rhyw fath o... Dwi'n sgwennu rhywbeth ar hyn ar hyn o bryd, felly mae'n ddiddorol. Felly, mae'n bosib dehongli yr awdl yma fel rhyw alegori, lle. Ac mae'n darlunio chwalfa byd Arthur, y marwolaeth neu clwyf Arthur, lle. Fel rhyw drosiad ar gyfer gobeithio'n cenedlaetholwyr yn cael ei chwalu, de. Be am theori arall fysa yn awgrymu hyn i fi fel rhywun sydd wedi diddordeb mewn syniadaeth yn Ewrop yn y cyfnod yma, rhyw beth ffantasiecl. Ti'n modd oedd diwedd y bedwaredd ganrif 15, diwedd yr 20fed ganrif yn gyfnod o'r... Hollol, diwedd y cyfnod. Ac oedd o'n gyfnod o, ti'n modd... A ymrafal am moderniaeth, a'r hyn fydd yn mynd ac yn y blaen. Felly mae yna rhywbeth, ond mae ffaith bod Cad Gamlan fel delwedd. Ti'n gweld delfen wleidyddol Gymreig i hwn, felly. Mae'n bosib, da. A hwyrach, bod T.G. Jones yn meddwl bod hi'n stori dda sydd yn apelio yn emotional at bobl, lle, da. Ond mae'n ddiddorol mae Cad Gamlan sy'n dechrau'r awdl fawr hon, sydd yn rhyw garreg filltir o'n hanes barddoniaeth fodern. Dyma'r dechrau. Gorywch cymloedd groch Camlan. So Camlan sy'n ar ddiwedd llinell gynta y gerdd fodern bwysig hon. Iawn, oce? Iawn. Felly, ni dechrau'r cyn y ganrif. Dyna ni'n mynd yn ôl yr oesau canol cynnar wan. Gret. Iawn. Ac o ran cofnodion sôn am Cad Gamlan. Dwi'n ei crybwyll yr Analas Cabriae, Chroniclan Gymru o blaen, testyn Lladin o'r 10fed ganrif, mae'n debyg, da. Ac mae'n sôn am y flwyddyn 93, sef o gysoni'r amserlen y gwmpas y flwyddyn 535 neu 540. Ac Lladin, gwaith Camlan yn Qua Arthur y Medrawd, Cwrwera. Felly, mae'r ymadrodd Cymraeg gwaith. Mae gwaith yn cael ei ddefnyddio mewn Cymraeg canol weithiau yn lle brwydr neu cad. So mae gwaith arfderydd, brwydr arfderydd, gwaith Camlan, Cad Gamlan. Felly, ac mae'r Lladin yn dweud gwaith Camlan, felly mae amlwg bod yr hanesydd hwnnw oedd yn sgwennu yn Lladin yn dilyn traddodiadau Cymraeg. Hwyrach cerddi Cymraeg, fel y rhaid yn ei trafod sy'n darlunio tameidio'r chwedl Arthuraidd. A bosib rhyw draddodiad llafar hefyd. Yn union. Felly gwaith, brwydr, Camlan, yn yr hon y cwympodd Arthur y Medrawd ac roedd marwolaeth ym Mhrydain ac yn Iwerddon, rhyw bla wedyn yn dod hefyd. Felly mae'n gofnod cynnar yn y testyn Lladin cynnar yna. Dyn ni'n gweld, dyn ni'n trafod englynion... Mae'r enw ar y frwydr, mae'r frwydr, mae yna cyn Culhwch ac Olwen. Mae'n mynd reit trwy'r holl ffynonellar. Mae'n y restr Ladin honno o frwydra Arthur hefyd, fel y frwydr ola. Mae'n restr holl frwydra, brwydr mynydd baddon ac yn y blaen, mae'n gorffen gyda'r Camlan. Ac mae'n englynion y beddan, y llyfr du, yn crybwyll Camlan hefyd, ac yn y blaen, mae'n ddigon o bethau felly. Mae yna gyfeiriadau'n beirdd y Tywysogion. Dyn ni wedi cyffwr y beirdd y Tywysogion wrth yn hybio, ond bydd rhaid ni gael sawl penod i'w trafod yn fanylach dar o'r beirdd mawl proffesiynol i bob pwrpas, oedd yn canu mawl i dywysogion annibynnol teyrnasa Cymru, cyn marwolaeth neu'n gorffen gyda marwolaeth Llywelyn yn 1282. Llofruddiaeth Llywelyn. Na ni. Ia, na chdi. Ac mae'n enghreifftiau un gan Cynddelw Brydydd Mawr, da? Un o fy hoff enwau yn llenyddiaeth Gymraeg. Yn canu i Hwel Ab Owain Gwynedd, bardd a thywysog gwych iawn. Ac mae'n dweud gynawd gosgwrdd yn ddiflan. Arferol yw ymostwng gosgwrdd nes i fod yn ddiflanedig wedi chwalu'n gyfan gwbl. Felly mae'n ei ganmol am ymostwng gosgwrdd byddin arall ac yn y blaen. A wedyn fel ymosgryn mawr gawr Gamlan, fel hyrddio mawr, gwthio mawr, brwydr Gamlan. Felly mae'n dyddio brwydr
Camlan, Cad Gamlan fel rhyw gymhariaeth. Mae yna linell gan Llywelyn Fardd yr ail, yn canu mawl i Owain ap Gruffydd, ap Gwenwynwyn, Clud, Gamlan, Cynran, o hil Cynfran. Felly mae'r anraith, mae'r ysbaw mae'r ddwy'n hwyrach yn debyg i anraith Camlan ac yn y blaen. So mae o'n sefyll am frwydr fawr anferthol apocalyptig. Bardd arall nid i hoffi i lysenw, Prydydd y Moch. Mae lot o foch. Mae'r hen Gymru wrth i bolfa moch. Dylsen ni gael rhaglen arbennig anglyn am moch, dwi'n meddwl. Na fo. Heiwen. Ia, noder. Ond canu mawl i Llywelyn ap Iorwerth, yn ffrawddus, yn ffyrnig fel Camlan. Mae yna lwyth o bethau fel yna. Gruffydd Aber yna Coch, marwnad Llywelyn ap Gruffydd. Llywelyn yn Llywola. Wilys Waid. Llawer llef, drian, fal, ban, fi, Gamlan. Llawer llef, drian, llef, cri, drian, fel pan, fi, Gamlan. Felly, ydych chi'n gweld Camlan fel rhyw gyfeiriadaeth. A mae pawb yn gwybod beth mae hynna'n olygu, ynddi? Mae'r gyfeiriadaeth yna'n awgrymu bod pawb sydd yn gwrando ar hwnna yn clywed o'n gwybod. Camlan yn golygu rhywbeth. Hollol. Fel mae'r som neu rhywbeth yn ei olygu i ni. Chwalfa Apocalypse. Apocalypse byd delfrydol oes aur ein prif arwr storiol ni de. Y gwymp yn arma Beiblaidd. Ie, hollol. Ac Culhwch y Golwen y cymeriadau dyn ni trafod yn barod de. Wante, Brit y Brenhinedd, y cyfeithiad Cymraeg o Historia Regol Britannia Sieffre Fynwy. Ac mae o'n sôn am eirfa, mae'n Brit yn dweud, y brwydr fawr rhwng Medrawd ac Arthur, a ffaith bod Arthur yn ei ymlyd yn i ddilyn. Mae'n fwy o rhyfal yn y Brit, de. Mae Brit mae Sieffre Fynwy yn chwyddo stori gymaint, mae yna gymaint yn digwydd da. A nid un frwydr rydio mewn ffordd, mae yna gyfres o frwydra rhwng Medrawd ac Arthur ar draws Prydain. Mae'n gorff, mae Arthur yn ei giro mewn un frwydr, mae'n ffoi, ac mae Arthur yn ei gaflen i ddilyn lle hyd at lan afon Camlan. Yng Nghernyw mae'n debyg de. Ac yn y blaen. Ac mae yna gofnod anhygoel neu gyfeiriad anhygoel mewn chwedl arall. Dyn ni ddim wedi thrafod o breuddwyd Rhynobwy de. Fy'n debyg i Culhwch y Golwen ar ganol y stori, ar ganol bywyd Arthur ac afiaeth y stori de. Mae rhywun yn cyfeirio at Cad Gamlan, diwedd Arthur de. A na ni ddim fanylu, achos dim eisiau sbwylio beth. Na, mae hwnna, dwi'n edrych ymlaen at breuddwyd Rhynobwy, achos nes ti reid yr argraff bod hwnna'n reit swreal. Mae'n wych. Bod hwnna'n eitha trippy. A mae hwnna hwyrach. Mae'n digon hyfaf ar unwedd bod pobl yn cyfeirio at Cad Gamlan ar ganol stori Arthuraidd i ryw raddau fel yn Culhwch y Golwen, ond ia, o ran breuddwyd Rhynobwy, mae'n fwy felly, a mae ffaith bod y cymeriad Iddawg Cordd Brydain i roi rhyw spoiler bach, spoiler alert, sydd yn cymryd y bai am esgor ar y frwydr da. Mae'n negesydd. Ar drothwy'r frwydr, mae'n negesydd yn mynd yn ôl ac ymlaen rhwng Arthur a Medrawd. Ac mae Iddawg yn ddyn ifanc a mae eisiau ymladd, mae eisiau profi mewn rhyfel, mae eisiau rhyfel. Felly yn lle traddodi negesyn yn gywir i ddweud, mae Arthur eisiau heddwch wan, mae'n sgwybio pethau i greu rhyfel. So mae'n cael ei lysen wyllu wedyn Iddawg Cordd Prydain, am gorddi Prydain i gyd. A mae hynny'n cael, a mae'n deud hynna ar ganol stori breuddwyd Rhynobwy, pan mae Rhynobwy ar ei ffwrdd i gyfarfod ag Arthur. Mae Arthur yn fyw ac wedi gwersylla'r lan afon efo ei fyddin fawr o'i gwmpas. Felly mae'n bethau yn ddiddorol, yr apocalypse y diwedd yn dŵad i helpu strwythuro meddwl am yr holl draddodeb. Mae'n rhywbeth diddorol iawn. Ond dyn ni'n gweld bod math o bethau yn y trioedd eto. Mae yna un tri aniwair y deulu Ynys Prydain. Dyn ni wedi trafod arwyddog Carreg teulu, y gosgwr neu fintai o filwyr y brenin lly. A'r tri theulu oedd yn aniwair yn anffyddlon. Ni wedi gadael i arwyn lawr. A mae un teulu Alan Fyrgan nath ffoi cyn Camlan lly. So un o gadfridogion Arthur oedd yn dŵad a'i fyddin a nath i fyddin mynd o'na. Ac yn y blaen, mae un arall o tri oedd tri anfad gyngor
Ynys Brydain, ti'n gwybod beth yw anfad, y gwrthwynebu fad, tri anfad gyngor Ynys Brydain, a'r trydydd, fatha penderfyniad anoeth. Y trydydd un, rhannu o Arthur i wyr deirgwaith y medrawd yng Nghamlan. Felly rhyw syniad am gamgymeriad strategol naeth Arthur o ran rhannu i fyddin yn y frwydr, de. Rhywbeth, mae yna un o'r trio, de. Mae yna bob math o bethau. Triwyr gwarth yn Ynys Brydain, dydy gwir. Hwyrach na i adael i chdi ddarllen yr un yma. Achos mae un da. Dwi'n teimlo dan y chwyddwydyr pan ti'n rhaid y pethau yma blaen. Mae'n hwyl, dydy. Dwi'n roed i gweld o blaen. Reit. Tri wyr gwarth a fu yn Ynys Prydain. So, y tri dyn gwarthus, mae'n fawr. Jerry Hunter. Richard Wyn Jones. A Richard Martin. Right. Trydydd gweithaf fu fedrawd pan dewis Arthur lywodraeth Ynys Prydain ganthaw. So pan adawodd Arthur lywodraeth Ynys Prydain iddo fo yn ei ddwylo, lle, de? Trydydd gweithaf, ond mae llywodraeth yn hen air. Yndi. Diddorol. Mae'r brenin yn llywodraethu. Yndi, ond mae hynny'n, diddorol. Ddarllen eto. Trydydd gweithaf fu fedrawd pan dewis Arthur lywodraeth Ynys Prydain ganthaw. Pan aeth yntau drwy fawr yn erbyn lles y merawdwr Rhyfain. So stori am Arthur yn crosio'r môr, yn mynd y byddin efo fo i ymladd yn erbyn lles y merawdwr Rhyfain. Mae'n gadael medrawd i nai i rhedeg y llywodraeth yn ei le. Fatha Prince John. A mae medrawd wrth gwrs yn cymryd drosodd, a mae Arthur'n gradonol a chwffio ymladd i gael a ennill y dirnas. Na ti. A wedyn... Mae'n mynd ymlaen a wedyn mae'n sôn am y rhyfal. A wedyn, a dwi'n ôl fan hyn. Ac yna y bu waith Camlan, so gwaith Camlan, Brwydr Camlan. Cad Gamlan. Dwi'n gwrando, ti'n dysgu. Ac yna y bu waith Camlan y rhwng Arthur a Medrawd. Ac y lladdawd. Lladdawdd Arthur fedrawd ac y brathwyd Arthur yn angeuol. So, brathu'n yr ystyr ryw fath i glwyfo. Ac y brathwyd Arthur yn angeuol. Ac o hynny y bu farw. Ac i mewn plas yn ynys a fallach y claddwyd. A fallon. Fallon. Ac i mewn plas yn ynys a fallach y claddwyd. Claddwyd Arthur ar ôl Camlan, de. So yn y triawd yma, mae'n grynodeb anhygoel does o frwydr Gamlan. Mewn cyd-destun gwleidyddol yw gwleidyddiaeth chwedlonol a strategaeth filwrol chwedlonol ar ôl beth yma. A mae'n feddwl datblygiedig o ran, dyna ddigwyddodd, de. A sut oedd hynny yw? Yr ymrafal gwleidyddol wedi esgor ar y rhyfal rhwng Arthur a'i nai a chwalu teyrnas rhywbeth y rhyfal cartra ym Mhrydain mewn ffordd, de. Mae gymaint o'r llenyddiaeth da ni wedi drafod yn y penodau ma'n wleidyddol i naws yn dydi. A mae'n debyg oherwydd yn rhannol, oherwydd mae'r cynulleidfa ar gyfer y stwff yma oedd yr arweinwyr gwleidyddol ar y pryd. Mae'r syniad bod llenyddiaeth yn eistedd fan nhw fyna, a gwleidyddiaeth yn eistedd mor arall. Dwi'n jyst yn mynd unrhyw synwyr yng nghyd-destun y stwff yma. Yn union. Ac os ydyn cofio'r y ddwy lawysgrif bwysica o ran deunydd storiol brodorol, y chwedla, a mae'r trioedd yn Llyfr Gwyn Rhydderch. A Llyfr Coch. A Llyfr Coch Herges, mi oedd Rhydderch yn uchelwr, a Hopcyn ap Thomas yn uchelwr. Oedden nhw'n dewis beth nhw eisiau cynnwys, mewn ffordd, ac oedd y testynau'n adlewyrchu diddordeba, chwaith, bydolwg, perchnogion llawysgrifa. A profiad. A profiad bywyd. Bobl oedd yn rheoli, oedd yn cynnal y gyfraith mewn rhyw ffordd ac ati. Diddorol. A wel, hefyd, mae'r holl destunau sydd yn crynhoi neu sy'n cyfeirio at Cad Gamlan, neu Brwydr Gamlan, neu gwaith Camlan, yn union. Mae'n o'n amrwyo, da. Mae'n amlwg, fel sy'n digwydd efo Llen Gwerin, da, da chi'n clywed fersiynau gwahanol o'r un stori, da. Mae'n amrwyo o adroddiad i adroddiad. Mae rhywun yn deud stori mewn rhyw ffordd, mae rhywun arall yn deud yr un stori mewn ffordd wahanol, sy'n golygu i bod hi mewn gwirionedd yn stori wahanol i bod hi'n rhannu newyddion. Felly mae'n amlwg o'r trioedd ac o dystiolaeth o fatha eraill, bod na fwy nag un stori am be oedd wedi achosi Cad Gamlan, y Brwydr yn y lle cyntaf. Dyna ni clywed am iddawg corff Prydain mae'n cael ei grybwyll mewn llefydd eraill yn ogystal â breuddwyd hynobwy fel yr un oedd wedi mynd ati yn fwriadol i gorddi a chreu hyfal achos oedd o eisiau ymladd. A mae yna un sy'n rhoi bai ar wraig Arthur, Gwenwyfawr,
a'i chwaer, Gwenhwy Fach. Un o'r triawdd, nid i licio hyn, tair gwyth balfald Ynys Brydain. So gwyth chwyth, fatha anffodus fel mae chwyth. A be' 'di palfald? Ergyd a chleder dy law. Palf, felly... Sladan. Cletch. Cletch. Sladan. Sladan, oce. Felly tair sladan anffodus Ynys Brydain. Oedd wedi esgor ar, hynny, pobl di ffrio a... Cletch, sladan. Ac mae'n esgor ar rhywbeth ofnadwy. Felly, ar ail un, oedd yr un drewis, drawodd Gwenhwy Fach, chwaer fach Gwenhwy Fawr, y frenhines, Gwenhwy Fach a'r Wenhwy Fawr. Ac o achos hynny bu waith Cad Gamlan gwedi hynny. Felly, oherwydd hynna, oedd y ffrae rhwng y ddwy chwaer, Brenhines, Arthur, Gwenhwy Fawr, a'i chwaer Gwenhwy Fach, rhywsyd wedi esgor ar y frwydr. Felly, mae'n gwahanol fersiynau, a ydych chi'n gallu dychmygu sydd oedd y stori yna'n mynd, a sydd oedd hynna wedi corddi bawb ac esgor ar y frwydr. Hefyd, a mae hynny'n neud synwyr tri ofergad Ynys Brydain. Tair brwydr ofar. Hynny yw, di reswm, mae llawer iawn o ryfalan yn ofar, dydy. Ond mae hynny'n ddiddorol, de. Cad godda, gwaith arderydd, a wedyn y drydydd oedd y weitha, sef oedd honno Camlan. Sef y weitha, diddorol. Hwn ydy, eto tanlinellu y boens di, hon oedd y weitha. Y brwydr fawr. A tristwch ofnadwy, a anffodus bod hyn wedi digwydd. Y weitha, sef oedd honno Camlan. A honno yn eithbwyd o gyfrwysedd Gwenhwy Fawr a Gwenhwy Fach, cael ei bai eto. Sef achos y gelwyd o rai hynny yn ofer wrth gyneithwyr o achos mor ddiffrwyth o hynny. Felly, piti bod ffrae rhwng dwy chwaer. Rhywbeth mor ddi ddim wedi arwain ar rhywbeth mor echrydus. Yn union, hollol. Felly, chymryd o gymaint o wahanol draddodiadau yn amlwg. A dyn ni'n gweld sy'n symud ymlaen o ran barddoniaeth Gymraeg i gyfnod y cywyddwyr pan oedd beirdd yn dilyn Dafydd ap Gwilym, hanner cyntaf bedwaredd ganrif ar ddeg yn defnyddio mesur y cywydd yn bennaf, un o'r mesurau caeth, a'n mesur eraill hefyd. Ac dyn ni'n gweld llawer iawn o ganu serch a chanu natur yn goroesi yn y llawysgrifau yn ogystal â'r canu mawl sy'n hen draddodiad. Ac dyn ni'n gweld am cyfriadau mewn cywyddau serch o'r 15fed ganrif, enghraifft, at Cad Gamlan, fel un gan fardd enw Robin Ddu, oedd yn canu yn ail hanner y 15fed ganrif. Enw da. Bu Gad Rydd, llawn gyfrif llyd, Gamlan drwy ladd ac ymlyd, a Gwenhwy Fawr, gain hoiwfaith, wallt felen, gynawd wen a'i gynaeth. Felly'n crybwyll o'r fynhybio am Gwenhwy Fawr eto, a dechrau. Sion ap Hwal un arall o'r cywyddwyr diweddar yma, bu'r Gad, llawn llwyberfad llyd, Gamlan drwy ladd ac ymlyd a Gwenhwy Fawr gain hywfaith, rhywun math o gyfeiriad llyd. Mae marwnadau, fel sy'ch chi'n disgwyl, cywyddwyr yn marwnadu noddwyr ac yn cyfeirio at Gamlan. Mae yna un gan Hwal Dafi o'r 15fed ganrif yn marwnadu tri mab, Morgan a Prys ap Hwal, a tri mab dim arw, a mae'n deud Cynan, Eirfen a Orddu, Cad Gamlan, plant Forgan fi. Felly mae'n disgrifio marwolaeth i blant i gyd fel Cad Gamlan, Cyflafan. Na ti, a mae'n ddiddorol, ni eisiau grybwyll yn gynharach y som, ar rôl mae'r som yn chwarae yn diwylliant ni heddiw. Os ti isio llaw fer i gyfeirio at rhywbeth, Camlan ydi o, yn rhywle fel Australia neu Seland Newydd, mae Gallipoli'n chwarae rôl, mae yna, a bosib yn, dwi'n gwybod yn ymwneud â Rhyfel Cartre America, os na, ond mae yna un brwydr sy'n cynrychioli Waterloo i Aba, wrth gwrs. Yr oferedd, yr lefel y dinestr. Na, ti'n llygad y le, a mae hynny'n graff iawn. Mae'n graff iawn. Syndod felly. Llaw fer. Na, wych. Ti'n ddeall y siaff o'r teg. A weithiau, ti'n dangos hynny.
Bob yn hyn, mae'n fflach yn dod na. Mae'n wych. Ti'n graff iawn iawn. So mae'r llawer. Ti'n ferniad llenyddol graff Wel, iawn ti'n iawn. bod, dyna fo. Er dy weithio dy hun, da, chrotig. Na, mae'n wir, mae'n ffordd dda iawn o ddisgrifio beth sy'n ymlaen. Mae'n llawfer. Mae'n llawfer chwedlonol ar gyfer rhyw gysyniad, rhyw brofiad, rhyw fath arbennig o brofiad. A hefyd, beth sy'n ddiddorol ydy dros ganrifoedd, ti wedi crybwyll llenyddiaeth rwan dros 5-6 canrif? Ie. Cyfnod estynedig iawn, a mae Camlan yn golygu hynny. Mae'n law fer drwy'r cyfnod estynedig iawn. Mae'n fil o flynyddoedd. Na ti, hyd at Tigwyn Jones. Ond sma. Mae'n ddiddorol bod o'n... Ynddi, hollol, yn union. Ac mae'n bethau... Dwi'n rhaffu dyfyniadau. Mae'n pethau mae'n wych. Mae yna awdl fewnad i Sir Rhys ap Thomas gan Sion Cerry, de. Na, mi oedd Rhys ap Thomas yn bwysig iawn yn hanes y Tuduriaid. Oedd wir. Arweinydd rhyfal Harry Tudur, ac hwrach yr un oedd yn bennod gyfrifol am gasglu milwyr Cymreig yn neu Cymru i Bosworth. In union, y sicrhau buddigoliaeth. I helpu bobl Sir Fôn. A wedyn mi oedd Rhys ap Thomas, helpu bobl Sir Fôn, cipio, coron. Lloegr. A beth ar nhw'n neud efo Jerry? Wel, ie. Dyn ni'n mynd i cyrraedd Harry Wythfer eto. Harry Seithfer wan. A mi oedd Sir Rhys ap Thomas yn gymeriad pwysig iawn yn llys Harry'r Seithfer wedyn. Mi oedd Harry Wythfer yn gyfeirio ato fel Father Rhys. Mae'n debyg oedd yn gallu siarad y Saesneg, i fod o'n byw ac yn bod yn llys y Tudur yn Llundain flynyddoedd, fel dal mon yn siarad Cymraeg, de. Be bynnag, oedd yn ddyn pwysig iawn, ac yn fel uchelwr da, oedd o'n noddwr pwysig ar y noddi beirdd Cymraeg, de. Felly mae yna awdl fawrnad iddo sy'n ddim yn syndod o gwbl, gan Sion Cerry, de. Ac mae'n dweud, tirnas aeth yn waith i'w chweithio yn y gwir i guro Cad Gamlan. Rhywbeth am... So be mae'n golygu? Fel, bod mae'r holl dirnas wedi mynd yn waith oherwydd marwolaeth Sir Rhys ap Thomas. Ac curo Cad Gamlan, hwyrach yn dod ei wel, dyn ni gyd eisiau lledaenu sôn, curo'r tybyrda drymiau, lledaenu sôn. Neu, dweud, mae hyn yn waith neu yn gyndrwg a Cad Gamlan. Dych chi'n gallu curo hyn, de, o bosib, de. Ond yr hyn sy'n bwysig i ni yw'r ffaith i fod o... Mae'n mynd yma, mae'n dydd dreigl a diwedd drogan. Mae'n disgrifio i farwolaeth o diwedd darogan, diwedd y mab darogan, y broffedoliaeth ac yn y blaen. Ac mae'n mynd ymlaen yr awdl, mae'n dweud crynodd y deyrnas, crynu'r saith blaned, hynny yw'n apocalyptaidd iawn, ffordd mae'n trafod marwolaeth Sir Rhys ap Thomas, a dyn oedd yn crynhoi y Britia oll, yr holl destun a hanes. Felly mae Cad Gamlan yn berffaith i'r bardd hwn. A diwedd cyfnod hefyd? Diwedd cyfnod. Diwedd cyfnod ynddo. A hwrach oedd o rw synwyro sydd oedd y gwynt yn chwythu yn Llundain o ran y Tuduriaid a bethau. O Sir Rhys ap Thomas wedi ymgorffori y wedd Gymreig a Chymraeg ar ddyrchafiad y Tuduriaid mewn ffordd. A'r Cymru wedi prynu mewn, wedi cael rhyw fath o afal ar Brydain eto, gan gynnwys... Adfeddiannu'r ynys. Ac felly mae'n ddiwedd cyfnod, mae'n ddiwedd oes aur. Mae'n chwalfa, mae'n apocalypse, a felly mae'n cyfeirio at Cad Gamlan. Dyma hynna yn ddiddorol. Mae'n gymaint o bethau sy'n gallu... Gymaint o bethau! Wel, gadw golwg yr amser. Ond, neud i licio hwn. Dyma'r dyfyniad ola dwi am dy orfodi i ddarllen. Ynta, mae'r gyd-destun yma yn ddiddorol iawn. Felly mae'n gerdd gan Tuduralad, a mae'n fardd pwysig iawn. 15fe ganrif ar ddechrau'r 11 hyn o'r bwysig o ran y mesur y caeth a'r cyngeniddion, ac mae'n gywydd cymod. Tuduralad o ardal Sir Bach fanna? Ie. Ac na ti. Sori, dyma'n rhif ddiddordeb i, fel ti'n gwybod. Aled. Ie. So, Llansannan ffordd? Ie. Llansannan a'r cyffinian hynod bwysig o ran llenyddiaeth Gymraeg ddiwedd yr oesau canol a dechrau'r cyfnod modern cynnar. Lot o feirdd a dynyddwyr pwysig iawn o'r ardal. Ardal arbennig iawn. Ardal bwysig iawn. Ac mae'n gywydd cymod, i gymodi un o'r noddwyr, un o'r uchelwyr, Hwmffre ap Hywel ap Siencyn a'i gyd Geraint, a'i deulu. Felly oedd y teulu uchelwrol pwysig Cymraeg yma wedi ffrio ymysgu gilydd. Ac oedd nhw'n deulu pwysig.
mi oedd yr uchelwyr yn noddi'r beirdd, Ie. yn rhoi cynhaliaeth i'r beirdd, ond hefyd, oedd o'n cynnal gymdeithas, yn nhw oedd haen ucha y gymdeithas Gymreig ar ôl diwedd oes y tywysogion, de. Ie. Felly, mae'r uchelwr yma, Hwmffreb, Hwel, a Psiencyn, a'i deulu yn ffrio, a mae'n berig, lle. Felly, mae Tudoralen... Mae rhyw gynnen Oes, tyleol, na ti. a mae o'n canu cywir i gymod sy'n dangos grym y bardd. Hyd yn oed, mor ddiweddar, ydyn ni ar drothwy y cyfnod modern cynnar, oes y Tuduriaid, da'r 11 ac eto mae'r bardd yn gallu sefyll yn dalog a deud wrth yr uchelwr be i wneud bron. Wlwch man, grandwch yna i, de. Hold on. Ie. Hold on, David John. Hollol, yn union. A felly, dyma be mae'r bardd Tudoralen yn neud. Mae'n rhoi cyngor iddyn nhw, yr uchelwr, i stopio ffrio ymysg i gilydd. Felly, dwi eisiau ti ddarllen dyfyniad. Oce, dyma fi'n trio darllen Tudoraled. Trachas gwaed trwy achos gwan a ddig ymladd i Gamlan. So, So, cas, Trachas- gwaed cas, O, ia. ond trachas, gwaed trach, gwaed cas iawn. Trachas gwaed Bad blood. trwy achos gwan a ddig ymladd i Gamlan. Ie. Tair o fergad trwy fawrgas, tri amhwyll hen trwm y llas. So mae'n dyfynnu'r triawd yma. Dydi? Am y tair o fergad, ynde. Tri pheth amhwyllog, de. Ac mae'n cyfeirio at ffaith bod gwaed, trachas, gwaed cas iawn, rhwng ffrindiau, rhwng ymysg aelodau'r un teulu. Ie. Da? Mi oedd Medrawd yn nai i Arthur yn y stori, Ie. wedi dod ag ymladd i Gamlan. Na ti. Felly, mae'n gweld, dych chi'n mynd i chwalu eich byd chi, de. Fel ddaru teulu Ie. Arthur droi yn ebyn i gilydd a chwalu y byd yn racs. Yr yn union, Hamlan, yr na union. ti. A dos yn y ble, mae'r darnus yma'n ddiddorol, de. Mwy diriaid twyll medrod hen, modd y gwnau am ddwy gneuen, rhwng dau fugail bob ail dydd, rhyw adar ehedydd. Felly rhyw stori arall mae'n debyg, Ie. yn ogystal â'r un am Iddawg cordd Prydain yn corddi ac yn dechrau frwydr ar un am Gwenhwyfar a'i chwaer Gwenhwyfach yn ffrio, Ie. am ddau fugail yn ffrio, a hwnna di troi yn rhywbeth nath esgor o frwydr, lly. Ond mae medrod yn cael ei grybwyll yna, dyna sy'n bwysig. Wanta, nid i licio hyn, un cwpl arall o'r cywydd, mae o'n wrth i'r bardd roi cyngor i'r uchelwyr ma'n deud, peidiwch y ffrio, da chi. Oce, a dyma ni. Y cwpled yma. Cymru'n waith, camau... Caim di hwnna. Caim ni. O, caim, o, Ie, mae'n ddrwg i ni. ie. Sorry. Cymru'n waith... Caim, ie. Cael... Okay. Cymru'n waith caim o'r noethni, Lloegr yn well ond llygru ni. Ie, yn union. Reit. Felly, hogia, os ydych chi'n parhau ffrio ymysg eich gilydd, Ie. dyna beth dyn ni'n gael, Ie. caim ni, dyna beth ni'n gael, Ie. o'r noethni, ydych chi'n noethi yn gwad, Ie. rhyw ffrio ymysg, Cymru yn ffrio ymysg i gilydd. A Cymru'n well ond llygru ni. Lloegr y well. Lloegr yn well ond llygru ni. Felly, os da chi deulu Hwmffre ap Hywel ap Psiencyn ddim yn callio, Ie. da chi'n mynd i wanhau Cymru Ie. a mae Lloegr yn well ond llygru ni. Ie. Ho! Mae Lloegr yn rhannu'r Cymru ymysg i gilydd, a wedyn, chwbod. Ac chwbod, felly, mae'n sôn am wleidyddiaeth Gymreig gyfoes. A so mae hwn yn dod o just y cyfnod cyn beth da ni bellach yn galw'r deddfa uno. Dechrau'r Yr union. 1520 Ie. neu rhywbeth fel. A mae'n deud, chi sy'n arwain cymdeithas, os Ie. da chi'n ffrio ymysg eich gilydd, mae Cymru yn cael ei llygru, mae Lloegr yn elwa, da. Ac mae'n gneud hynna ynghyd destun cymhariaeth a Cad Gamlan, y frwydr fawr ola yn y stori Arthuraidd fawr, de. Mae hynna'n wych, dydi? A be hefyd sy'n ddorol, di bod o'n atseinio'r trioedd hefyd. Yndi, mae'n dyfynnu nhw, da, fel mae'r beirdd yn gwneud. Mae hyn yn awgrymu bod y disgwyliad bydda'r gynulleidfa'n gwybod Yn gyfarwydd o'r stori. ac felly bod y gyfeiriadaeth yn Golygu rhywbeth. golygu rhywbeth. Ond hefyd, mae, ti'n bod, y tensiwn teuluol, fatha yr peth gweitha sy'n gallu digwydd yn sgil tensiwn teuluol ydy Gamlan. Ie. Sef y chwalfa fawr. Apocalypse. Lle mae bob dim yn mynd Mae'r byd ar ben. ddisberod. Ie. Ac yn yr achos yma,
Mae Cymru'n waeth a mae Lloegr yn well o'n Llygru ni. Ie, diddorol. wych dydi. Diddorol. Ydy, hollol. Ac mae gymaint o enghreifftiau eraill, ond mae'n un o'r gorau wan. Ond ta, dwi eisiau gorffan. Dyn ni wedi dechrau ar ddechrau'r 20fed ganrif o'r Tigwy Jones. Dyn ni wedi mynd yn ôl rhyw 1000 o flynyddoedd yr testunau Lladin gynnar yna. Ac dwi eisiau, yn y canol bron, neu quite yn y canol, ond dwi eisiau gorffan ar ddechrau'r 19fed ganrif. Reit? Gyda un o gampweithiau llenyddiaeth Gymraeg, na ni gyrraedd hyn mewn 2026. 10 ar 20 o benodau eraill, diwethaf, sef llyfr mawr Ellis Wyn, Gweledigaethau'r Bardd Cwsg, gyhoeddwyd yn 1703. Reit? Oce ta. Mae Bardd Cwsg Ellis Wyn, gweledigaethau dyn nhw, breuddwydion. Da ni wedi trafod traddodiad y freuddwyd, dipyn yn barod lle. Ac ynghlorff pob un o'r tair rhan, pob un o'r tair gweledigaeth, mae o'n mynd i rwle rhyfeddol, mae'n gweld pechodau yn cael ei darlunio ac yn y blaen. Mae'n wych, mae'n grotesg, lot o hiwmor grotesg, tywyll, gwych. Ond mae pob un yn dechrau yn y byd yma, mae'n dechrau efo'r cymeriad, y bardd cwsg, sy'n syrthio i gysgu, mewn rhyw fersiwn eitha realaidd o Gymru, da. Gymru go iawn, wedyn mae'n syrthio i gysgu, a wedyn mae'n breuddwydio, mae weledigaeth yn dod reit, da. Felly, ar ddechrau'r weledigaeth gyntaf, brawddeg sy'n cael ei dyfynu'n aml ar ryw brynhawn gwaith teg o ha hirfelyn tesog, cymerais hynt i ben un o fynyddoedd Cymru, mae'n mynd i fyny efo sbiandrych i weld pethau bychan y fawr a pell yn agos, ac mae'n syrthio i gysgu. Ac mae'n deffro, ac diom siŵr eto os di'n breuddwydio, neu os di'n gweld rhywbeth go iawn, neu os di'n ei freuddwyd, mae'n gweld rhyw gymeriadau bach rhyfedd yn dawnsio yn ymwl. Ac bedio, lle'n gwerin Gymreig ar waith, tylwyth teg yn dawnsio o gwmpas rhyw dwmpath. A maen nhw'n ei gipio fo wedyn. Ac wedyn mae rhyw angel yn dŵad ac yn ei achub ac yn mynd efo i weledigaeth o. Ond, mae'n disgrifio nhw, maen nhw'n gwisgo dillad llachar iawn. Tylwyth teg di hyn, wan. Ond dwi'n gwybod ar dechrau betyn nhw. Felly mae'n craffu ar y pethau rhyfedd yma. Mae'n gysglyd, mae'n newydd syrthio gysgu, mae'n newydd effro, ddim yn siŵr beth sy'n digwydd. Bod yn yfad medd. Wedi bod yn fedd, mae'n breuddwydio, ddim yn gwybod. Ac mae'n ceisio canfod bed yn o, de. Ac mae'n drysu lygaid, achos mae'n gwisgo dillad llachar, peisia gleision, de, a chapia cochion. Felly, rhyw sgyrti glas a chapia cochion. Smurfs. Ond gwranda ar y frawddeg reiddiol, sut mae'n disgrifio hyn. A chynt y peth y welwn ni, y peth cynt y welwn ni, da, yn fy yml, dwmpath chwarae, ar y fath Cad Gamlan mewn peisia gleision a chapia cochion yn dawnsio'n hoiw brysur. Reit? Felly, wedyn mae'n deall mae tylwyth teg, da. So, beth sy'n mynd ymlaen yna? Pa mae'n gael nhw'n Cad Gamlan o mewn peisia gleision a chapia cochion? Dwi'n mynd gwybod. Wel, ti di roed yr ateb yn barod nes ti ddeud yn gynharach wrth drafod barddoniaeth Gymraeg ganol oesol, bod Camlan di mynd yn rhywbeth o law fer ar gyfer Apocalyps. Cyflafan. Felly... O'n i'n meddwl dawnsio fy tylwyth teg ma. Ond mae'n disgrifio dillad, hiw. Yr sgerti peisia glas a'r capia coch, mae'n llachar, dyna, mae'n brif o'r llyged. Mae'n Cad Gamlan o ran dillad. Mae'n fashion casualty. Mae'n fashion casualty. Dyna beth mae'n dweud. Ti'n gwybod, fashion casualty. Cyflafan. Mae gwisgo yn gyflafan. Wel, dwi'n meddwl hynna'n beth ti'n wisgo reit aml yn neud y podlediad yma. Diolch yn fawr, Gobeithio nad ydych chi'n gwylio ar YouTube felly, da, i weld yr... fach Cad Gamlan o... So wedyn, eto, y llawer mae reit drwy, fel ti'n dweud, 1000 o flynyddoedd ac yn cael ei godi wedyn, a'i ail-godi o bosib yn echrau'r 20fed ganrif gan T. Gwyn Jones pan mae yn ta. A to, mae'n elfen erbyn y cyfnod yna o yn fwriadol mynd yn ôl. Ac un oed yn Ellis Wyn, sy'n aml iawn yn dychanu'r traddodiad barddol Cymraeg.
a mae'n gweld cari mawl fel pechod ac yn y blaen. De. Felly mae'n rhoi ddylornus, de, rhoi goeglyd o ffordd mae'n defnyddio'r ymadrodd. Ond, i ddall y joc, de, a mae'n ddoniol iawn unwaith ti'n dall be mae'n ddeud, ti'n gorfod bod yn hyddysg yn y traddodiad Arthuraidd a gwybod be di ystyr ac arwyddo Cad Gamlan. Felly, dyn ni'n mynd o'r gwych yr gwach mewn ffordd yma, tydan, o ran hynna. Apocalyps Arthuraidd, diwedd y byd perffaith yna, lle. Rhyw ffordd o fyfyr ynghylch y diwedd, fel y traddodiad Cristnogol sy'n strwythuro, sut dyn ni'n meddwl am y bywyd sy'n dod cyn marwolaeth. Ond hefyd, mae'n gallu bod yn joc yn wylo llenor chwaraeus fel Ellis Wyn hefyd. Gwych. Jerry, mae hynna wedi bod yn bleser ac yn agoriad llygad, a mae wedi bod yn braf tramwyo cyfnod mor estynedig. Dwi wedi gadael o'r eisiau canol yma chydig bach. A jyst gweld y cysylltiadau yma, oedd yna'n ddiddorol iawn. Mae rai fi gynnwys Camlan mewn erthygl yn barn yn ystod y misoedd nesaf yma. Ar ôl etholiad nisa, os di rhyw blaid yn ei ddofnadwy, Cad Gamlan o ganlyniad fi. Dyna lle fi. Rai, wel, gwrandwch. Diolch yn fawr i Jerry am yn arwain ni ar hyd llwybra mor ddiddorol. Diolch i chi am wrando, wrth gwrs, neu gwylio. Diolch i Richard, sy'n wrthi yn cynhyrchu. Cofiwch bod ni ar gael drwy'r apiau podlediadau i gyd. Da ni ar gael ar YouTube, da ni ar gael gynta ar am. Fysa ni'n gwerthfawrogi'n fawr iawn petach chi'n rhannu newyddion am fodolaeth podlediad efo unrhyw gyfeillion neu cymdogion neu unrhyw un all fod efo diddordeb yn hyn da ni'n neud. A da ni'n edrych ymlaen i'ch gweld chi tro nesaf. Hwyl.